Bonjour à tout le monde. Alors ce matin, j'avais envie qu'on commence par un chant suggéré par un message que j'ai reçu très tôt sur mon téléphone. C'est auprès de Dieu que je veux me tenir. Alors j'espère que ce matin, on est tous là pour justement venir auprès de Dieu et que c'est vraiment notre désir de passer ce petit moment, alors on va dire un peu plus près de Dieu que d'habitude, parce que la semaine est souvent bien mouvementée, et puis on ne pense pas toujours à ça, mais le dimanche matin, voilà, c'est vraiment pour ça qu'on vient là, c'est pour se tenir tout près de Dieu et pour apprendre de lui. 521, c'est auprès de Dieu. C'est auprès de Dieu que je veux me tenir. Il est mon Seigneur, mon roi. C'est auprès de Dieu que je voudrais sentir tout l'amour qu'il a pour moi. C'est auprès de Dieu que je voudrais grandir, entendre le son de sa voix. Je viens devant le trône, par ta grâce je me tiens, en ta présence je lève les yeux vers le lieu saint pour contempler ta face. Je veux rester près de toi. C'est auprès de Dieu que je veux me tenir. Il est mon Seigneur, mon roi. C'est auprès de Dieu que je veux ressentir tout l'amour qu'il a pour moi. C'est auprès de Dieu que je voudrais grandir, entendre le son de sa voix. Je viens devant le trône, par sa grâce je me tiens, en sa présence je lève les yeux vers le lieu saint pour contempler sa face. Je veux rester près de toi. Tu peux nous remettre les paroles du chant, s'il te plaît? Je trouve que dans ce chant, il y a vraiment beaucoup de choses. Déjà, le souhait de mon cœur, c'est auprès de Dieu que je veux me tenir. Est-ce qu'il est vraiment mon Seigneur, mon roi? C'est auprès de Dieu que je veux ressentir, pas tout l'amour que j'ai pour lui, mais tout l'amour qu'il a pour moi. C'est auprès de Dieu que je voudrais grandir. On a parlé beaucoup de croissance dimanche passé. C'est auprès de Dieu que je voudrais grandir, entendre le son de sa voix. Tu mets la suite? Voilà. Ce matin, on est là, on est devant son trône par grâce. Par sa grâce, on se tient en sa présence.
Levons les yeux vers le lieu saint pour contempler sa face et restons près de lui. On peut prendre un petit moment de silence, de prière, pour bien se pénétrer de ces paroles. Seigneur Jésus, tu as tout créé, Seigneur Jésus, sur cette terre. Tu as tout créé. Grâce à toi, la vie, tu avais pensé déjà à nous pour que nous arriver sur terre. Vraiment, tu as tout créé, Seigneur Jésus. Amen. Oui, Seigneur, ce matin, on est là tous ensemble, devant toi. On est venus, peut-être certains par habitude, d'autres par vraiment besoin de se nourrir de toi, de te rencontrer. Seigneur, on désire se tenir devant toi. On demande ta bénédiction, que ta grâce et ta bonté nous couvrent, que nous puissions nous ressourcer en toi ce matin, et puis que nous puissions faire monter de nos cœurs vers toi cette reconnaissance que nous te devons. Amen. Alors, sachant un peu toutes les difficultés qu'on peut traverser, je voudrais qu'on lise, j'ai deux passages simplement, je voudrais qu'on lise dans Lamentation de Jérémie 3, 19 à 24. Et si vous voulez bien, je vais le lire. Ô souviens-toi de ma misère, de ma souffrance, du poison de l'absinthe dont je suis abreuvé. Sans cesse, je m'en souviens et j'en suis abattu. Mais voici la pensée que je me rappelle à moi-même, la raison pour laquelle j'aurai de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas à leur terme et ses tendresses ne sont pas épuisées. Chaque matin, elles se renouvellent. Oui, ta fidélité est grande. J'ai dit, l'Éternel est mon bien, c'est pourquoi je compte sur lui. L'orientation de Josette dimanche passé m'a beaucoup touchée par rapport à la fidélité de Dieu et par rapport à toutes les souffrances. L'absinthe, c'est quelque chose qui est insupportable au goût. Par rapport à toutes les souffrances que les uns ou les autres peuvent vivre, on a beaucoup insisté sur cette fidélité de Dieu. Et ce matin, je voudrais qu'on insiste sur sa bonté. Non pas que la bonté de Dieu signifie qu'il passe légèrement sur nos écarts, sur tout ce qui se passe. C'est pas du genre, c'est pas grave, c'est bon, allez, on oublie. C'est pas du tout ça. Tout est grâce de la part de Dieu. Sa bonté est infinie. Attention, elle est infinie pour le pécheur qui se repent. Mais Dieu est un juste juge, mais sa bonté est infinie. Et quand on s'écarte, il ne laisse pas les siens s'écarter. Il les cherche jusqu'à ce qu'il les ait trouvés. Et vraiment, ça, c'est sa fidélité et sa bonté. Il nous cherche jusqu'à ce qu'il nous trouve. On peut lire aussi le psaume 100, psaume pour remercier Dieu. Acclame l'Éternel, ô terre entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est lui seul, l'Éternel, qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons. Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage.
Entrez sous ses portiques avec reconnaissance, entrez dans ses parvis en chantant ses louanges, rendez-lui hommage et louez-le pour ce qu'il est. Car l'Éternel est bon, car son amour durera toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Ça, c'est un verset qui m'est très cher. Alors moi, j'avais une autre version que j'aime mieux. C'est « L'Éternel est bon, sa bonté dure à toujours, et sa fidélité de génération en génération. » C'est un psaume qui nous invite à la louange, à célébrer la bonté et la miséricorde de Dieu. Alors pourquoi j'aime beaucoup ce verset ? Souvent quand on devient un peu vieux et qu'on voit les jeunes générations qui grandissent, et là on a un peu de tout, c'est très bien, des tout petits, des moyens et des plus grands. Je ne sais pas si vous êtes comme vous, mais quelquefois on est, comme moi je veux dire, mais quelquefois on est découragé de voir dans quel monde nos enfants, nos petits-enfants grandissent, mais Dieu nous dit que sa fidélité dure de génération en génération. Il a été fidèle avec moi, il a été patient avec moi, il m'a rattrapé quand je m'égarais, il m'a ramené, et sa fidélité n'a pas changé, elle dure à toujours, que ce soit pour nous ou pour les tout-petits ou pour les autres. Sa fidélité dure de génération en génération. On peut compter sur lui. Parce qu'on peut lire Éphésiens 2, 8 et 9. Alors, oui, tu peux le mettre, s'il te plaît ? S'il te plaît. Éphésiens 2, 8 et 9. Mais lis-le, Yvon. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est un don de Dieu. Ce n'est pas le fruit d'œuvre que vous auriez accompli. Personne n'a donc de raison de se vanter. Là encore, on voit par le mot don, par le mot grâce, la bonté et la miséricorde de Dieu. Alors, si vous êtes d'accord, j'aurais aimé qu'on chante ce chant « Dieu est bon, nous voulons le crier ». Sauf si vous n'êtes pas d'accord. Hein, si vous pensez que Dieu n'est pas bon, abstenez-vous. Dieu est bon, nous voulons le crier. Dieu est bon, le célébrer. Dieu est bon, ne plus jamais en douter. Dieu est bon, oui c'est bien vrai. Et quand je pense à son amour pour moi, mon cœur sonne de joie. Et je veux danser, car dans son cœur il y a place pour moi, et j'y cours les bras grands ouverts. Dieu est bon, nous voulons le crier. Dieu est bon, le célébrer. Dieu est bon, ne plus jamais en douter. Dieu est bon, oui c'est bien vrai. Si vous avez des chants ou une prière, ne vous gênez pas sur la bonté de Dieu, sa miséricorde envers nous. On pourrait chanter aussi le 133, « Mon Dieu est si bon ». Bon, il prend bien soin de moi. Ce Dieu, c'est fidèle, sais-tu qu'il pense à
dans tes difficultés, il faut que tu viennes à lui tel que tu es. Dieu sait si bien ce qui te semble lourd, qui te fait mal, te trouble chaque jour. Il connaît tes besoins, ta peur du lendemain. Avec mon Dieu, tu sais tout ira bien. Il vit à jamais, c'est un Dieu tout-puissant. Il te répondra, viens à lui simplement. Quand tout semble noir, triste et désespéré, sais-tu que là-haut tu n'es pas oublié. Dieu sait si bien ce qui te semble lourd, qui te fait mal, te trouble chaque jour. Il connaît tes besoins, ta peur du lendemain. Avec mon Dieu, tu sais tout ira bien. Mon Dieu t'aidera, il conduira tes pas. Si tu veux marcher, te plier à sa voix, alors ne crains plus, tu peux compter sur lui. Il accomplira tout ce qu'il a promis. Dieu sait si bien ce qui te semble lourd, qui te fait mal, te trouble chaque jour. Il connaît tes besoins, ta peur du lendemain. Avec mon Dieu, tu sais tout ira bien. 235. Dieu a-t-il aimé le monde? Ah, pour la gloire. À toi la gloire. Dieu a tant aimé le monde qu'il a sacrifié son Fils, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais que la vie éternelle soit désormais son destin. Voici la bonne nouvelle à saisir à pleine main. Dieu a tant aimé le monde qu'il a sacrifié son Fils, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais que la vie éternelle soit désormais son destin. Voici la bonne nouvelle,
Quelqu'un veut proposer quelque chose? Ta bienveillance. Ta bienveillance, ô Éternel. J'écouterai ce que Dieu dit. C'est j'écouterai ce que Dieu dit. 595. C'est pas grave. Pardon? Vas-y. Psaume 145, 20. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants. Et Exode 26. Et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Oui. Le chant qui
faire justement. On va laisser chercher Michel. Et pendant ce temps, on pourrait chanter le 634, lent à la colère, riche en bonté. C'est le 717. Bon, on peut... On chantera après le 717 ? Donc on chante le 634 ? Oui. Ok. Faut que vous chantiez, hein, parce que moi j'ai des chats dans la gorge, là, ça va pas. Non, c'est facile. Non, 634. Si, c'est ça. C'est 634, ça. Après, Oui, mais sur... après, on chante le 717. Ô Seigneur, tu es un Dieu de grâce. Ô Seigneur, tu es un Dieu de grâce, dont l'amour à jamais nous dépasse, dont l'amour à jamais nous dépasse. Lent à la colère et riche en bonté, lent à la colère et riche en bonté. Tu effaces notre condamnation, tu effaces notre condamnation. Seul Sauveur et Dieu de compassion, seul Sauveur et Dieu de compassion, lent à la colère et riche en bonté, lent à la colère et riche en bonté. Tu déploies ta bannière sur nous, tu déploies ta bannière sur nous, Éternel, tu es un Dieu jaloux, Éternel, tu es un Dieu jaloux, lent à la colère et riche en bonté, lent à la colère et riche en bonté. Tu demeures fidèle à ton alliance, tu demeures fidèle à ton alliance, notre Dieu, rempli de bienveillance, notre Dieu, rempli de bienveillance, lent à la colère et riche en bonté, lent à la colère et riche en bonté. Lent à la colère, riche en bonté. Il y a longtemps qu'il aurait dû se mettre en colère après nous. Hein. Je fais juste une lecture dans le psaume 86, de la bonté. Oui, tu es bon, Seigneur, tu pardonnes, tu es plein d'amour pour tous ceux qui font appel à toi. Et puis un peu plus loin, il dit, je te louerai de tout mon cœur, Seigneur mon Dieu, et j'honorerai toujours ton nom, car ta bonté envers moi est grande. Et tu délivres mon âme des profondeurs du séjour des morts. Donc il nous a délivrés, nous a envoyé le salut. Et le verset 15, mais toi Seigneur, comme on vient de chanter, tu es un Dieu de grâce et de compassion, lent à la colère, riche en bonté et en vérité.
psaume combien? Le psaume 86. On chante le chant de Régine? 717, je crois que c'était. 717. Tu peux nous mettre le chant? Nul n'est comme toi, Dieu puissant éternel. Tu nous as consolés, tu nous as relevés. Ton amour est si fort pour restaurer, sauver. Tu es merveilleux dans tout ce que tu fais. Tu es merveilleux dans tout ce que tu fais. Nul n'est comme toi, un père et un ami, si tendre et si patient, tu corriges et conduis, toujours à nos côtés, toujours pour nous aider. Tu es merveilleux dans tout ce que tu fais. Tu es merveilleux dans tout ce que tu fais. Nul n'est comme toi, Dieu d'amour et de paix, justice et vérité. En toi tout est parfait, lumière et sainteté, splendeur et majesté. Tu es merveilleux dans tout ce que tu fais. Tu es merveilleux dans tout ce que tu fais. Oh, tu es merveilleux dans tout ce que tu es, mon Père et mon Sauveur, mon ami, mon Seigneur. Tu es merveilleux dans tout ce que tu es. Tu es merveilleux dans tout ce que tu es. Oui, c'est celui que j'avais noté. C'est celui que j'avais noté. C'est le 234, donc il y est. Non, le 258, pardon. 258. La Bible dit que si les petits se taisent, les pierres le loueront. Donc, non, il ne gêne pas Pilge. J'aime. Oh, je me suis trompée. Car ta bonté
je vous propose maintenant qu'on rende gloire à Dieu avec le 64 dans À toi la gloire. Cette fois, à Dieu soit la gloire. Tu voulais lire quelque chose? Je voulais lire, mais j'arrive pas à le retrouver parce que là, j'ai pas le temps de chercher dans les psaumes. Ce psaume, toutes les fins de car sa bonté demeura toujours. Et j'ai pas le temps, c'est dans les derniers psaumes, mais j'ai pas le temps de chercher. C'est pas grave. Oui, mais ce psaume rappelle justement tout ce que Dieu a fait parce que sa bonté demeura toujours. Tout ce que Dieu a fait pour son peuple et continue à faire pour nous. Les délivrances, moi là, tu as mis capot 3, Pierre, hein, sur le livre. 64, dans toi la gloire, 61. Oui. À toi, à Dieu soit la gloire. Oui. Moi c'est capot. Dieu soit la gloire pour son grand amour. Dans lui je veux croire jusqu'au dernier jour. Jésus à ma place mourut sur la croix. Il m'offre sa grâce et je la reçois.
Célébrez l'Éternel car il est bon, car son amour dure à toujours. Oui, célébrez le Dieu des dieux, car son amour dure à toujours. Célébrez tous le Seigneur des seigneurs, car son amour dure à toujours. Lui seul a opéré de merveilleux prodiges, car son amour dure à toujours. Il a créé le ciel par son intelligence, car son amour dure à toujours. Et il a étendu la terre sur les eaux, car son amour dure à toujours. Il a fait les grands astres, car son amour dure à toujours. Il a fait le soleil pour présider au jour, car son amour dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car son amour dure à toujours. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, car son amour dure à toujours. Il en fit sortir Israël, car son amour dure à toujours. Par sa grande puissance, en déployant sa force, car son amour dure à toujours. Il fendit en deux la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il y fit passer Israël, car son amour dure à toujours. Et il précipita le Pharaon et son armée dans la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il conduisit son peuple à travers le désert, car son amour dure à toujours. Il frappa de grands rois, Car son amour dure à toujours. Il fit périr de puissants souverains, Car son amour dure à toujours. Il fit périr Sion, roi des Amoréens, car son amour dure à toujours. Et Og, roi du Basan, car son amour dure à toujours. Il donna leur pays en possession, car son amour dure à toujours. En possession à Israël son serviteur, car son amour dure à toujours. Dans notre humiliation, il est intervenu pour nous, car son amour dure à toujours. Il nous a délivrés de tous nos ennemis, car son amour dure à toujours. Il donne à toute créature sa nourriture, car son amour dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car son amour dure à toujours. Amen. Vous imaginez le peuple quand il... c'était un chant. Le peuple, quand il chantait ce chant de louange, avec ce refrain qui résonne tout le temps, tout le temps. Psaume 57, 11. Car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Psaume 86, 13. Car ta bonté est grande envers moi et tu délivres mon âme de séjour profondément. Psaume 108, 5. Car ta bonté s'élève au-dessus des cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Et enfin, Psaume 109, 21. Et toi, éternel Seigneur, agis dans ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. La bonté de Dieu envers nous et son amour, et la bonté de son Fils et son amour envers nous, sa miséricorde infinie l'a mené jusqu'à la croix. Et comme souvent, il nous invite à nous souvenir de ce que ça lui a coûté, cet amour pour nous, cette bonté immense pour nous. Je vous propose qu'avant de prendre la scène, on lise encore une fois 1 Corinthiens 11, 23, 26. Car voici la tradition, c'est l'apôtre qui écrit, voici la tradition que j'ai reçue du Seigneur et que je vous ai transmise. Donc il nous l'a transmise jusque-là, jusqu'à nous. Le Seigneur Jésus, dans la nuit où il fut livré pour être mis à mort, et il le savait très bien, il prit du pain et après avoir prononcé la prière de reconnaissance, il le rompit en disant « Ceci est mon corps, il est pour vous. Faites ceci en souvenir de moi. » De même, après le repas, il prit la coupe et dit « Cette coupe est la nouvelle alliance, scellée de mon sang. Faites ceci toutes les fois que vous en boirez en souvenir de moi. » Donc, chaque fois que vous mangez de ce pain et que vous buvez de cette coupe,
vous annoncez la mort du Seigneur, et ceci jusqu'à son retour. Prenons conscience que ce geste, c'est pas quelque chose d'anodin. C'est ce que le Seigneur a souhaité. Faites ceci en mémoire de moi. Faites ceci en souvenir de moi. N'oubliez pas ce que ça m'a coûté. N'oubliez pas. Seigneur, vraiment, on veut te remercier. Nos mots sont bien petits pour te dire notre reconnaissance. Et puis, nous comprenons bien peu de choses. Nous comprenons bien peu ce que tu as souffert, ce que ça t'a coûté. Tu étais là, tu savais par avance tout ce que tu allais devoir endurer. Mais tu nous as aimés jusqu'au bout. Et aujourd'hui encore, tu nous dis, faites ce geste, souvenez-vous de moi, souvenez-vous du prix payé. Ne m'oubliez pas. Et n'oubliez pas non plus que je reviens. Patientez, je viens. Seigneur, on veut vraiment prendre ce pain, prendre ce vin de façon sérieuse, avec un cœur qui pense à toi. On veut vraiment répondre à cette injonction de ta part. Merci Seigneur. Amen. Vous avez entendu? Quel sauveur merveilleux je possède. Quel sauveur il s'est sacrifié pour moi, et sa vie innocente il cède, en mourant sur la femme
il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Le salut accompli pour ses frères, mon sauveur se rendit au ciel. Il revient au profond mystère, mon bonheur sera éternel. Attaché à la croix pour moi, attaché à la croix pour moi. Il a pris mon péché, il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Prendre le temps. C'est difficile de comprendre que la colère de Dieu s'est abattue sur son propre Fils. C'est difficile, je trouve. Mais la conclusion, c'est que Jésus est remonté au ciel. Le salut accompli pour ses... Et Dieu lui a dit, assieds-toi à ma droite. Prendre le vin. Tout péché. Tu peux les annonces ?